Hello viewers, once again, apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji laga video te yate moi logote Bro Simon tai ahi kena ase. Tai ke moi aji ekta duita tai laga life aru tai laga channel opor te moi para ekta duita janibole mon hua para tai ke ekbar ahibi koi kena tai ke mata nisna. Bro, thank you for coming. Moi laga channel te enaka aha nimite bishi khushi pa first te janai di ase. Aji viewers khan apna khan bi tai tu kun ase aro tai laga channel tu najana manu khan bi thakibo. Etu nimite tai laga content khan tu ki ase aji tai para sob answer kuribo. To moi bi tu hoile moi laga bhabana tai laga channel opor te, tai laga life opor te ekta duita question enaka hudibole aji etu video upload kura first te janai di ase. To viewers khan, interesting story tai laga life opor te aro tai laga channel opor te moikhan sob para huni kena jai jabo. To apna to moi para ki koi etu bi apna laga bhabana ki ki ase sob share kuri dibi de. To moi jon shuru kuribo. First te, bro, I want to know introduction. Apna laga kunba to hoile channel te nakli naam bi di do na. Channel te noha naam bi di. Etia for example moi laga channel to MFI ase, moi laga naam nohoi na. Enaka thake. To apna laga channel laga naam aro bosti nohole tribe aro family members khan kiman ase, to viewers khan ke first etu introduction nisna janai dibo paribo. Okay. Thank you, brother. Apni moi ke mati kena ania karne bishi khushi. Aro viewers khan, family members khan, sob para bi moi laga asol naam tu, moi laga channel te bi asol naam hi dise. Aro moi laga naam ase Seiwang Joseph Konyak, eneka thakibo. Moi laga document sob ke eneka thakibo. Acha. Hoile bi moi etia Seiwang Naga eneka channel tu eneka di kena ase. To first etu channel di ase. Aro moi laga bosti tu, moi janam hua bosti tu Yoching, nearby Mundong. Mundong para ene 9 kilometer far eneka ase. Yes, yes. To etu bosti laga ase moi, Yoching bosti laga ase. To first te etu moi laga introduce kura tu apni khan ke etu first etu janai di ase. And regarding your family, family members khan? Ami laga bacha khan charta ase. To first etu apni khan ke etu bi janai di ase. Etia second question te, etia bisi bhag YouTube channel tu aim thaki na khuli lo. Na andas te khulibo, etu tu meaning nohobo. Moi etu tu kuri dibo lage, moi nohole etu tu dunia manu khan ke dekhai dibo lage, koina khula ase. To apna laga channel tu ketia khulise aro ki laga bhabana para etu khulise? Okay, etu tu bishi morom laga aro bishi khushi laga kotha question ekta ase. Ami tu YouTube channel khulibo koina moi tu eko bi asha kura nai, bhabana kura nai. Hoile bi ama khan etia mission center te ama khan Konyak laga mission center te Mister Angao, tai para moi ke connect para kuribo ahibi na, koa para moi chaise. Acha, acha, acha. Chai kena moi brother da Angao, tai bi YouTube channel khuli na ase. Ekbar gana kuri dibi na, koa para moi election laga gana kurise. Kura time te bishi manu etu huni kena khushi paise. Moi laga gana huni kena, tai laga channel ke sai kena. To moi ke log pa time te, "Apni bi YouTube khulise niki? Apni bi YouTube khulise niki?" Moi to YouTube ko bi najane, eki para najane. Hoile bi brother Angao para moi logote gana group di kena tai laga channel te ekdam moi ke viral hoi jaise. Etu piche moi bhabna kurise, moi bi nijor para khuli sabo niki koi kena eneka start kura ase. Acha, acha. To apna laga channel to etia to khulise, sob manu bisi bhag jani kena ase. To apna laga side te apna laga channel to bhal para grow kuri na jai ase na, bhabna ase na? Etu to sob manu dikhi na ase apni khan bi. Etia moi laga channel sai ase, apni khan bi dikhibo. Bishi bhal ke jai ase. Family members khan, viewers khan, North East, Nagaland, sathi khan, bhai khan, didi, bhoni, uncle, aunty khan, morom kura karne moi etia to bhal ke grow kuri ase, jai ase, bhal ke jai ase. To etu bi apni khan janai di ase. So viewers, tai laga channel te subscribe nokura khan to kuribi aro tai ke bi support kuribi de. Etia koa nishina tai laga channel te hoile Saiwang Konyak thakibo. Tate jai kena subscribe kuribi aro tai laga videos khan ki ki ase apna khan sabole dibi janai di ase. Etia YouTube bona to hoile etu asani nohoi to na, YouTube channel khola to. Khola to eku nohoi, hoile bi aro videos khan bonabole, time phelabole etu bishi mon mehnat lagi to na. To apna etia so far apna laga videos khan bona to hoile ki pra bonai? Dusra dusra manu khan to camera dangor dangor khan bi thakibo pare, nohole mobile bhal bhal bi thakibo pare. Apna bi kineka ase? Ki pra apna shuru kurise aro kineka bonai ase videos khan de etia? Acha, etu ekdam interesting question ekta ase, khushi paise etu question. Video bonabole manu khan toh koa nishina, brother pra koa nishina, camera bhal bhal loina, aru mobile phone bi bhal bhal loina kure. Hoile bi moi toh etu mobile ase, etu second hand, manu khan pra moi ke dia. Etu kun pra dise koile, moi naam koi dibo, brother Noksing, Totok manu ase. Okay. Tai pra moi ke free gift dise. Etu second hand mobile, tai la mobile moi ke dise. Etu pra moi, etu pra loi. Aru kunba manu khan koi, apni laga camera toh sapha nai, kiba nai, hoile moi ki kuribo na? Camera bi nai, mobile bi bhal nai. Etu karne bishi bhag moi ke compulsory khabi camera aro clear kuribo na, ki kuribo na, ena koi thake. Hoile moi toh camera pra loa nohoi, khali etu mobile, Samsung second hand, etu pra loi thake. Very nice. So viewers, etia koa nishina camera kiman bhal hoile bi tate content tu bhal nai koile toh ki subscribers pabo aro ki view pabo na. Hoile bi so far brother channel toh etia tai pra koa nishina ekta simple mobile pra tai shuru kuri kena ase. Aro etu nishina he views khan bi toh hoile tai laga content tu bishi bhal ase. Etu nimite tai laga channel 1 year ase na? 1 year ase, hoi. To 1 year te etia so far 40 something ase toh, subscribers kiman ase na? 46 olai. 46,000. To 46,000 1 year te pa tu kunuba tu bhabana kuribo, etu tu bishi easy hobo paribo na. Etu bi hoile bi etu nohoi de. Ekdam etu ekta duita nohole 100 subscribers, 1000 subscribers pabole tu etu ekdam tan ase. Etu nimite tai laga channel tu so far 1 year jai kena ase, to 46,000 pa tu hoile moi laga hisab te ekdam dangor kam kurise. Congratulations on your part. Aro next question to, moi apna laga channel te subscribe kuri kena ase. To moi sa time te apna laga channel to ketiaba to gana kura videos bi upload kure, aro communities khan ke kotha koa, awareness koa, etu bi upload kure, aro eni kobi niju laga personal life te fishing, hunting khan bi upload kuri dikhi, to mukbang khan bi ketiaba upload kuri na? Yes, sir. Yeah. To eneka content tu eneka ase, tate sob mix ase. Hoile bi apna pra kuntu wala ka bishi focus kore? Acha, moi tu asol tu etu la kotha tu ekta. Asol moi tu manu nishina gana sangi sikai kena, nohole staff notice etu khan practice kore, etu training loa bi nohoi de. Hoile bi moi bishi interesting tu, moi bishi interest hua tu, bishi mon dia tu moi tu gana thakise. Acha. Gana moi niju compose kore, moi niju pra lyrics kore, aro ena kuri moi gana he kuri thaka manu ase. Manu nishina greatest singer bi nohoi, manu nishina ekdam popular singer ase koa bi nohoi. Hoile moi toh pare tak toh moi toh gana he kuribo koina thaka ase. Aro gana he kuribo koina moi gana ekta Aya Suwali koina gana ekta olaise, recording kurise, etu pura etu viral hoi jaise, 6 lakhs opor te manu view paise. Eneka hoina, hoile toh moi gana he kuribo koina gana kuri kuri na channel toh ena khulise. Hoile bi ketiaba moi aman community ke sai na ja time te, ama la area ke sai na ja time te, aro etu khan toh koi dile bhal, etu khan na aro correction kuri dile bhal, koi na moi aro news nishina, aro etu encouragement nishina, manu khan ke kotha bi kobole mon jai. Etu karne moi aro eneka etu bi kuri ase. Aro ekta ki ase, mukbang, ketiaba moi hunting bishi jai, moi fishing bishi jai. Jam de mas khan dhuram de, nohole sabji khan bhal bhal bharam de, moi tu eneka pai, eneka loi kena dikhai dibole mon jai. Acha. Etu karne moi etu bi mukbang bi aro moi khua lua dikhai dia bi, etu bi dikhai dibole mon. Acha. Ena koina tinta charta mix up kurina moi video tu eneka upload kuri thake. Bhal ase, bhal ase. So, tai laga channel tu toh etia koa nishina sob cheez pabo. To tate apni khan kuntu sabole ase, sabo paribo. Etu para still support kuribi. Thank you so much for your answer so far. Aro ekta tu hoile, acha, etia apni koa nishina family manu ase etia. To apna etu videos khan bonabole ghor te buhi kena bona nohoi no. Dusra ki kut kut jaga te berai kena bonabole olai lo na. To etu time to apna kinaka manage kore? Aro ekta kobole to videos khan to apna daily thali na nohoile some days gap kuri na thali na weekly thali na etu to kinaka ase, etu ekbar koi dibi to. Acha, etu to eneka ase. Ami khan ketiaba Delhi thakibo koile bi, etu situation opor te thake. Ketiaba news ekdam gorom gorom hoi na, aji bi ekta news dangor ekta, kali bi ekta corruption ekta, kali bi ekta problem ekta olai, eneka hole to continuously bi kuribo pare. Hoile bi continuously ek din te ekta ekta kuribo koile bi, etu to ama laga etu situation opor te ase. Acha. Hoile bi pare ekta to moi sai sai kena etu jaga te ena koile hobo koina bhabna para eneka kore. Acha, mane moi koa to, how do you manage? Apna to ghor te na bohi na dusra jaga te pola olai na, eneka berai to. To etu time to apna kinaka manage kuribo pare na? To dukh na pai na pai ni bera bole eneka? Easy dukh pai. Kile mane sabi, sathi khan to, YouTuber khan to, sida sidi kobo, bike ase, gari ase, na? Aru tai la family bishi dhun wala khan. Ama baba khan ekdum rich manu khan. Hoile bi moi to ama bi moi, baba bi moi, kokai bi moi, bhai bi moi. Moi ke modot dibo manu kun bi nai. Hoile bi moi etu khan sob chari kena moi YouTube channel te etia to ji hoile bi to kam kuribo lage kona. Time to moi nije para chari etu family ke sai thakile to kina kuribo? Etu aman corruption jaga te, aman kono hua jaga te, aru etu encouragement dibole jaga te to ami kina koi dile nohobo. Koina moi to family laga dukh tu hodai namura ta dukh thakibo hoile bi, moi laga time tu bishi bhag tu YouTube channel ke de. Acha, acha. Thank you so much. Etia koa nisna family chari kena, tai laga own family chari kena tai mohan bhal hobo nimite, mohan laga society bhal hobo nimite eneka kam kura karne bishi khushi pai ase. Aro viewers khan mohan bi hodai tai ke support kurina rakhibo. Acha, next point tu hoile, etia moi akiri koa nisna 1 year ase, khali 1 year ase, to 45 or 46,000 pai kena ase. To apni etu subscribers khan tu kineka pai? Content bhal howa ba pai na, nohoile apna bi subscribers khan ke kineka request kure? Etu apna eku idea ase etu? Etu ase, ami ketiaba moi start nokura agete moi, ami morom kuri thaka, moi ke morom kuri na ahia moi laga family members khan, moi laga viewers khan, eneka koi. Aro North East, India, Nagaland ena koi. Kunba moi ke North East, Nagaland, hotai kile koi comments bi likhise de. Oh, acha. Hoile bi, ama Nagaland manu ekla sa nohoi ro. Sob manu sai ase North East pra, India pra sai ase, world pra sai ase. Etu pare ta taha logote first te aman thank you la khushi pa la kotha koi dibo lage. Aro pare ta to family members khan, aro apni viewers khan pra apni ke uthai dia ase. Tahan karne bi ketiaba to apni pray kuribi na. Sob pra dangor to, ekjon ekjon ke prarthana kura sob pra dangor ase. Tahan mohan iman uthai dia ase to prarthana tak tu kuri dibo lage. Etu moi laga sathi khan YouTuber khan kiman ase, sob ke bi moi etu koi dia ase. Acha, thank you, thank you, thank you. Etia koa nisna YouTubers khan mohan bi tu hoile khali family members nohole subscribers khan laga madad na mangibo lage. Mohan pra bi tu hoile tai koi hisab te eku na dile bi tu pray tak te bi mohan laga subscribers, mohan laga viewers khan nimite pray kurina madad dibo lage koa tu hosa ase. Thank you. Ekta tu hoile, it happens to every YouTubers na. Ekta question tu hoile, mohan ke comments tu kisim kisim comments pai de. Tate biya bi pabo, bhal bi pabo, negative bi pabo, positive bi pabo. To apna ke comments kura time te, apna tu etu jaga te bhal ase koa positive comments tu bishi bhag tu ki pai? Kuntu wala pai? Bishi bhag tu moi logote tu community laga kotha koa time te, community laga kotha koa time te, ki galti ase direct koi. Etu para tu moi comments kore, "Oh, thank you, apni direct koi dia karne khushi paise," koi na. Etu bishi bhag tu bhal comments bishi ahe. Aru kunba manu koi, apni laga pronunciation thik nai. Acha, this is negative comments. Hoi, hoi. Eneka bi ahe. Etu pronunciation tu moi koise etu, poila bi moi apna ke koi dise. Nagamese ke tu grammar nai. Etia aman Konyak manu khan laga Nagamese alag ase. Sema khan laga Nagamese bi alag ase. Dihun de. Aro etu Ao Angami Chakhesang ke kunla tribe hobi dihun tu alag alag thake. Aro pronunciation la kotha Nagamese ke koa tu moi tu, hoile tu grammar he ani dibi. Eneka kobe koi na. Koi na moi ekta moi la YouTube channel te bi ena koi dise. Acha. To bishi bhag to pronunciation laga bishi ahe moi logote. Aro ketiaba moi through reading khan ki ki etu English words khan ekta duta thakia time te English tu nakoile bi hobo, ena comments bi ahe. Especially English tu mohan para tak kiman kotha koi eneka English tu learn kuri to. Kiman practice kuri ena mohan la pronunciation bi thik hoi. Etu karne English word moi ke kunba aru eneka comments bi diye. Etu hi ase. Acha, negative no? Hoi, hoi. Acha, regarding this pronunciation, moi laga bi ahe tu enaka. Moi bi etia koa nisna bhabana tu guri de dimag te. Hole muk prai alag olai jai tu. Etu kuru upai nai tu. Etia for example, Africa manu para Jesus kole tu mohan bujise tu. Jesus koi ase kuna. To viewers khan amna khan bi tu bole, mohan ki koi ase etu tu bujile bhal na. Kile mane English tu hoile mohan laga mother tongue nohoi tu. Dusra foreign language ase, tate mohan pronunciation bi mistake hobo. Hoile bi tu amna khan bujise bole tu morom pra etia koa nisna. Moi ko hobi, tai ke hobi, aro dusra YouTubers khan ko hobi. Etu regarding pronunciation iman tu complain na thakile ba. Tahan pra bujise bole na. Etu bi tai laga topic opor te moi add kuri na etu janai di ase. Aro next question tu enaka ase ki, who is your favorite YouTuber? Among the Konyak na, among the Nagaland na, kote? Yeah, it can be among the Nagas. Nagas e kobi de. Hoi, hoi. Thik ase, moi etu YouTuber khan majot te sob bi bhal ase. De moi laga bhal pua tu etu Alopo. Acha, acha. Alopo Naga na? Bhal lage. Acha, acha. Bhal lage. Mane, moi khushi pai, kote sob to khushi paise, hoile bi beya napai bi dusra YouTuber khan. Apni khan sob bhal ase. Thik ase, thik ase. Okay, etia apnar to etia experience YouTuber ekta ase kobi. Etia moi nisna nohoile dusra notun YouTubers khan kunuba eman experience nohoa khan bishi ase. Tahan ke advice ekta apna YouTube laga line te ene kineka kobo mon jai? Ene short advice ekta. Acha, etia YouTuber kiman ase, bhai khan, sathi khan, notun notun khan bishi dikhi ase. Pare tak to amakhan YouTube to amakhan bhalke maintenance kuribo lage. Aru YouTube kurise koile apni YouTube ke respect dibi, YouTube laga kheti te jabi apni, thik thak kheti kam kuribi. To etu hi kotha ase. Acha, acha, acha. Thik ase, apna khan sob huni thakibo, tai para ki koise. Etia next question tu hoile eneka ase ki mon starting te YouTube khola khan moi bi experience ase etu tu. Starting te manu khan osor te nohole even camera ke face kuribole mon bishi mistake hoi lo, hoi na nohoi? Right, right. Hoile bi ajikali moi so far apna laga channel te dikha tu hoile etia tu apna sob jaga te confidence. Public osor te bi jai na kotha di koa bi dikhise aro camera ke face kura bi ajikali tu ekdam apna normal hoi jaise. To especially notun YouTubers khan ke etu khan tu kineka overcome kuribo? Acha, etu tu hosa ase. Thake, ama khan laga life te etu. Etu khali camera te nohole bi, dangor manu khan osor te eni camera nohole kotha koile, kobo koile bi, bishi nervous khai. Hoi, hoi. Etu bhoi lage, etu tu hoi. Moi bi olop to bhoi lagi thakise. Hoile bi moi kile etu face kuribo parise koile to, ami to asol to Nagamese singer hoina gana kuri na sob jaga Nagaland te berai ase. Eneka moi manu osor te gana kuri kena, face kuri na, dangor hua karne, ami to eman to doubt thaka nai. Acha, acha, acha. Aro etia bhai khan to eneka nabera karne aro doubt hobo, hoile bi doubt nokoribi. Apni ketia camera dikhibo, apni la ama papa ke kotha koa nisina, apni sathi ke kotha koa nisina, sorom nokori free and frank hobi. Hoile apni to nervous bi nathabo, mistake bi nohobo. Etu bi apni khan bhoi nohobo karne, camera dikhise koina hoi, kile bhoi nakhabo. Aro bhabona bi sob harai jai. Etu tu niyam ase. Hosa ase. Hoile bi bhoi nokoribi, sorom nokoribi. Ekta free kotha kobi ro, eku nohobo. Etu bi janai de. Acha, rasta te, apna kut kut rasta te nohoi na kut kut te ja time te, apna laga channel subscribers khan log pai kena apna ke greet nokori na? Besi kore, etu tu ekdam bhal khushi paise moi, etu kotha. Moi ketia Mon town te olabo, moi ke gari ke log paile bi eneka kuri na jai. Acha, acha. Aru that means lagai ase de apni ke koi na. Aru kunba bosti manu khan ahe na ro log pai na, moi bi eneka koi de tai khan action para na. Moi direct kotha nokoribi, tai khan eneka kuri na, tai khan ke eneka kuri hasi kena jai. Aru kunba handshake lole, "Hey, brother, kokai, moi apni laga family ase de. Apni ke moi hodai sai de," koi na handshake bi loi. To ase, officer khan bi log pai, public bi log pai, sathi khan bi log pai, etu tahan para moi log, direct log pai na handshake kuri na parile bi tahan gari para chale bi ena kuri na khushi pai na hase. Eneka log pai, bishi wish kuri moi, bishi thank you etu. Hosa ase. Eneka hobo lage de. Aro ekta question tu hoile, apna laga videos khan bishi ase channel te. To etu videos khan majote sabse viral video tu kun wala ase? Etu tu koi thakibo naki? Etu tu apni khan sob huni ase, Aya Suwali. Etu la gana. Acha, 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 acha. Etu tu moi 6 lakh opor te marise. Etu prai viral hoi kena moi eneka uthi ase. Etu. So viewers khan najana khan tu hoile Aya Suwali koise na? Hoi, Aya Suwali la gana, gana. Etu gana type kuna sai sabi, tai la channel te bhal ase nai. De. Bhal howa para sao to, 6 lakhs opor to. Bishi bhal ase de, apna khan bi sawole etu janai di ase. Acha, etia hoile regarding to payment de, YouTube laga income de, ene short te, short te enaka koi dibo. Apna YouTube income earning to shuru hoise to? Hoise, hoise. Acha, acha, acha. To, kinaka earn kure? Etu monthly earn kuri kena na saman cap kuri kena earn kuri na etia apna la earning tu kinaka ase? Etu tu ama la content opor te ase. Mane moikhan la ketiaba ekdom viral laga video upload kurise koile to 18 para bi aman 100 dollars punchise, 100 dollars punchise koile to etu to, acha, poisa to aman account te pak pathai dibo. Etu to apni la content, apni laga activities, apni laga video opor te ase etu. Aru kiman 100, 100 video apni para upload kuri thakile bi yate ene views khan pa nai. Na sai kore to etu power bishi tan ase. Sal sal bi jabo etu. Aru etu viral laga video ki laga hoile bi kuri se kore to ene aman ke moina te tu para bi pabole bi chance ase. Acha. Kile 100 dollars pahunchabo lage. 100 dollars pahunchile he moikhan poisa pai to. Etu karne. Acha, to etia apni koise view opor te. To hosa bi to subscriber para pai na views kura para pai poisa to? Subscriber khan to kotha kotha, etu sob para hunibi. Subscriber khan to moi amakhan family ase ro, example na. Apni bi khandan thaki, moi bi khandan thaki, apni bi apni laga ama baba, bacha khan family etu thaki to. Etu nisna subscriber khan to ami la kokai bhai khan family ase koi ase. Hoi, subscriber khan kura tu kam nai koa nohoi de. Subscriber bishi kam ase. Etu tu amakhan khandan manu hoi ase. Hoile para tu views sabo lage. Acha, acha. Watch hour na, etu para tak tu amakhan video sabo lage. Etu para he pai. Thik ase, thik ase. To next question is regarding YouTube income de. YouTube income tu apna laga source of earning etu hi ase na dusra source of earning ase na family de? Pakka moi etu hi ase. Kile mane moi etu kotha tu ekdom khusa bi lage aro khushi bi pai aro ekdom mon dukh bi lage. Ami tu government service te bi try bi kuri saise, pa nai. Aro sabi PMRY koina first industry te kathi te banaise de. Etu time PMRY thakise. Prime Minister Rozgar Yojana koina. Etu la scheme te moi four times dise. Etu piche te aro PMEGP koina ajikali olaise de. Tate five times, nine times dise moi. Etu central laga scheme ekta kathi office industry te olai de. Etu la scheme te moi nine times dise. Apni khan biswas nai, kathi office jai na register check kuribo pare. Aro industry office jai na check kuribo pare. Ami Saiwang Joseph koina moi la documents thakibo. Hoile bi etia tak loan bi pa nai. Ami tu public ase. Dada khan bi thun wala nohoi, ama baba bi nai. Etu karne etu paile moi bi olop tu moi family etu para business kuri na run kuribi naki koina dise. Etu tak bi pa nai. Napa karne moi etia khali YouTube khuli na bi olop solop pai ase. Etu karne, Isor para moi ke etu rasta tu dise para koina para tak tu moi etu la jaga te moi interest dina kam kuri ase, family members khan dui ase. To etia apni koise YouTube te rely kurina bohi ase na, YouTube la income te. To is it really? Hosa bi dusra manu khan bi apna boha nisna khali YouTube la income te depend kuri kena bohibole paribo na? Ki jane, takhan laga bhabna ki ase, moi paro na paro takhan he janibo. Hoile bi moi tu pare tak tu income sources eku nai. Etu karne moi YouTube te he depend kuri na. Ena kore YouTube nukhuli bi khai na thaka bi nohoi de. YouTube thaka nai kore na khai na thakibo la bi nohoi. Hoile bi para tak tu ama YouTube ke mon dibo lage koina koi ase de etu tu. Thik ase. YouTube nukhuli moi tu khai na thakibo. Aro khuli se khuli bi khai na thakibo. Etu ase, etu karne niji pet palibo karne hajira bi kuro, kheti te bi jao. Hoile bi YouTube khuli nai, moi etu YouTube la poisa ketia pabo na koina etu ke depend kurise laga bi nohoi. Koina etu bi janai di ase. Next tu etia koa nisna, etia apna channel bi monetize hoise, aro earning bi ahi ase koise. To hosa bi etu earning tu is it easy or etu tu ekdam mohan mehnat kuribo lage earning tu? Etu earning tu mohan para tak tu mohan mehnat kuribo lage. Mohan etu para tak tu content bhal bhal ani kena, etu video tu viral kuribo laga video khan jaga jaga jai na, kunba jaga te jhagara kuri na ase, kunba jaga accident hoise, kunba jaga te kiba mara mari hoise, kunba jaga te chor khan ase, kunba jaga accident hoise, etu jaga te ekdam apni polabo lage, polai na etu khan la content ani dibo lage, to public khan view khan tu etu sabo, sai na etu view pabo, Eneka ase. Etu karne etu ase. Acha, last question. Bishi lamba bi hoi thakibo pare, hoile bi viewers khan. Etia last question ase, etu very interesting ekta ase. To, etia apna bi YouTuber ase, moi bi ekta chutu YouTuber ase. Aro etia Naga manu khan, nohole Konyak manu khan YouTubers khan bishi ase. To, apna pra dusra YouTubers khan logote kinaka mili kena thakibo lage? Aro apna mili na namili, tahan ke collaborate kuri kena kam nokuri na kuri, eki logote na kinaka thakile bhal ase? Acha, thank you, brother. Etu ekdum dangor question ase. Aki pra etu hudibole bhal thakise. Etu amahan YouTuber khan toh etia, especially amahan Nagaland te, aro Nagaland ekla nohoi, amahan especially aro amahan Mon district te toh notun ase de. Ene some 3-4 years se ja khan ase. Hoile bi yate amahan YouTuber khan ekjon ekjon ke concern kuri thakibo lage. Ekjon ekjon te mila mili thakibo lage. Kotha kotha, apuni contest ekta biya dia time te, nohole bhal ekta dia time te, gondogol bi olabo pare, jhagara bi olabo pare. Kile mane YouTuber khan tu ekdom risky ase de. Etu nohoa la kotha koi dile bi, etu bi ekta dikdar ase. Etu karne, etu time te aman majority kurina, aman jama kurina. Etu tu eneka jaga galti hua ase, maaf hoile bi dibi na koina aman jama kurina, YouTuber khan kiman ase, ene aman group ekta form kurina, maaf mangibo jaga hoile bi, nohole fight kuribo jaga hoile bi, na, etu tu aman ekjon ekjon ke milai mili thakibo tu bishi dangor kotha ase etu. To etu tu kinaka apna hisab te kinaka mile, eki logote? To kinaka eku apna laga idea eku ase, enaka hoile bhal hobo? Etu moi laga idea tu ki kobo, moi etia phone number khan bishi bhag laga tu ama khan najane. Loi thaka thaka khan ke moi brother Dinglem ke bi moi phone kurise. Acha, acha. Aro brother etu John Kap ke bi moi phone kurise. Aro bishi bhag manu ke phone kurise. Aro Delhi thaka chokra khan ke bi. Para tak to ama khan ekbar to meeting bohibo lage koina tahan ke bi moi koi na ase, tahan bi acha, thik ase, eneka koi ase. To apni ke bi koise, moi phone para bi koise. Ama khan eneka meeting kurile hobo naki, ama khan eneka ekta jaga te jama kurina ekbar discuss kuribo naki, ena koi kena ase. To ketiaba tahan free time hole moikhan aro tahan call back kuribo, eki logote kotha kobo. Acha, thank you so much. So viewers, aji laga video te etia koa nishina brother Saiwang, tai ke mata nishina tai ahise. Very thank you. Aro yate aji moi pra aro viewers khan moikhan sob pra janibole tai ke ekta duita question hudise. Tai pra ki koise etu tu moikhan sob pra tate moikhan ke encourage kura bi bishi ase aro moikhan jani lobole bishi ase. Etu pra moikhan sob pra tai laga channel aro tai pra ki koise etu ke moikhan jani kena aro tai laga channel te bi hodai support kurina thakibo de koi kena etu viewers khan ke etu janai di ase. Aro apna bi moi laga viewers khan ke ki kobole ase last te moi laga channel opor te? Acha, tai laga brother laga channel khuli na ase. To channel laga naam tu Cluster of FMI. Etu ase. To etu dikhise koile to apni khan tai logote morom pra etu anguli ekta hoile bi lagai dibi. Kile mane ekjon ekjon ke morom kura to ama khan to sob pra Christian manu khan especially ama khan morom to etu para janibo. Para tak to tai ke subscribe kuri dibi, aro like bi kuri dibi, share bi kuri dibi. Tala news khan bhal bhal ani thaki tai. Okay, thank you so much for coming de. Thank you so much. God bless you. Aro tai ke support kuri thakibi de. Moi laga viewers khan bi tai ke jai kena Saiwang Konyak tate jabi. Saiwang Naga, Saiwang Naga. Saiwang Naga. Yes. Tai ke subscribe kuribi de. Moi laga family members khan bi.